Alates ametisse astumisest 9 aastat tagasi on minu jaoks olnud põhimõttelise tähtsusega võtta aega ja kohtuda meie kaitseväe üksustega, kes lähevad välisoperatsioonidele. Põhjus on lihtne. Teie lähete sõna otseses mõttes eesliinile, sageli riskite Eesti eest oma eluga. Eesti Vabariigi president Toomas Hendrik Ilves kohtus täna peatselt pooleks aastaks Liibanoni ÜRO rahuvalvemissioonile suunduva Eesti kontingendiga. Sõdurite jaoks on see, et president tuleb ja isiklikult nendega kohtub äärmiselt oluline. See tõstab kindlasti nende moraali, näitab nende perekonnaliikmetele, kui oluliseks riik seda missiooni peab ja kuidas riik seda tööd, mida me igapäev teeme, hindab. Major Kõlli sõnul täidab uus pea 40-liikmeline üksus Liibanonis eeldatavasti täpselt samu ülesandeid, mis kevadel Lõunamaale siirdunud eelmine rotatsioon. Meie kontingendi raskuspunktiks on siis jalaväerühm, mis kelle peamisteks ülesandeteks on patrullimine, alal domineerimine ja sinise joone patrullide läbiviimine. Äsja lõppes kontrollharjutus Soomes ja selle tulemuste põhjal võib öelda, et üksus on ülesanneteks igati valmis. Eesti osaleb ÜRO rahuvalvemissiooni Liibanonis Soome-Iiri ühispataljoni koosseisus jalaväerühma suuruse üksusega.